Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Régio da Cruz Salu promete sei reintegra alumni Arava International Center for Agriculture Training, ou AICAT. Sentru Internasionál Treinamentu Agrikultura Arava no tékniku estensionista sira ne'ebé antes kapasitadu iha estranjeiru atu integra iha governu hodi reforsa setór agrikultura iha Oekusi RAEOA. Tanba rekursu hirak ne'e nu'udar poténsia ba sentru ekonomia ne'ebé antes ne'e governu Israel servisu hamutuk ho governu Timor-Leste liuhusi ministériu. Nune'e presiza reintegra sira iha administrasaun públiku, espesialmente ba setór agrikultura. Husi média APB 23 Online News, ha'u Apollo Kevin, hodi ita bá rona hamutuk informasaun kompletu. Ha'u fó kontratu ona ba alumni AICAT sira-nia reprezentante ida, ha'u bolu nia pontu fokál. Ha'u fó orientasaun ba nia, ho Diresaun Rejionál Agrikultura, ha'u dehan ba bolu formandu sira ne'ebé ke uluk iha AICAT, governu Xina ho governu Israel ho governu Timor-Leste, liuhusi MAP, investe ona ba sira kapás tebetebes, se munisípiu seluk la aproveita, ha'u Oekusi aproveita sira. Tanba ho programa ne'ebé ke ita atu lansa, ita hakarak sentru ekonomia sira. Uluk ha'u-nia, ha'u Sekretaria Rejionál Agrikultura, ita ho buat ki'ikoan ida, sentru abastesimentu. Ne'e tanba benefísiu ne'e ba uma-kain. Para atu nune'e garantia kapitál finanseiru um dia por dia, 1 dólar por dia. I ita konsege ultrapasa more than 100% ba kresimentu. Mas agora, ho ita-nia merkadu ne'ebé ke hale'u ita-nia boot, dinámiku ne'ebé ke boot, ha'u hanoin sentru ekonomia sira-ne'e, liuliu orientadu ba merkadu lalais, hanesan produsaun ortikultura, hanesan produsaun hare ne'ebé ke ho kualidade. Ita tenke ser sentru ekonomia ne'e organizadu liuhusi servisu ZEEDOA ninian. Ida-ne'e. Ami RAEOA ho estrutura diresaun sira, ami haree liu ba kapasidade institusionál, estrutura institusionál administrasaun públiku dekonsentradu, ne'e estruturál. Funsionál sira mak hanesan ZEEDOA, ho kedas ajentes ita-nia orientasaun ekonómiku sira, hanesan CCI, ne'e servisu funsionál ninia prinsípiu no objetivu. Sira halo buat ne'e iha ne'ebá. Ida-ne'e. Politikamente klaru, orientasaun matadalan ne'e jelas. Entaun ita tenke haree lalais merkadu ne'e tenke krese para atu nune'e produsaun ne'ebé ke bele akumuladu iha ne'e, ka ita bele hatudu iha ne'e, ho kapasidade niche market, kualidade niche market, kontribui iha primeira obrigasaun atu haree asuntu food security, no mós asuntu be malnutrisaun, seguransa alimentár ninian, maibé kontribui ona ba merkadu ne'ebé ke ita presiza. Tanba saida? Tuir relatórius ne'ebé ke publika husi ita-nia lembaga penelitian sira, organizasaun internasionál, inklui ita-nia Servisu Peskiza Nasionál, hatete momoos katak Oekusi ne'e 80% komunidade, povu Oekusi ne'e vida moris agrikultura subsisténsia. Maibé dentru 80%, 1%, ou la to'o 1%, mak kuda ba merkadu. Se agora, ita ko'alia deklara ona ZEESM, ZEEDOA, tinan 10 ona, maibé ita to'o 2023, 24, foin 1% petani sira prodús atu fa'an. Agora, ita-nia viziñu prontu. Ita-nia merkadu prontu. Tanba ne'e ita responde ho sentru ekonomia sira ke boot. Ha'u bolu sira ne'ebé ke uluk PPL sira, formandu iha Cuba, formandu iha, naran saida? Austrália, Tailándia, sira ne'ebé ba Inglaterra, ita reintegra sira. Reintegra sira mai Oekusi, reorienta sira ba sentru ekonomia orientadu ba merkadu. Ida-ne'e.